Takže čaute, vítajte pri ďalšom dieli z multiplayer let's play s psychouškom trolom. Takže... Ahoj. Dobre. A do toho dolu? Minulý diel mi dával Keynes, áno, tuto ten pánko. Počkaj, ideme urobiť taký pekný záber, počkaj. Tak toto mám nastavené. A takto, podľa mňou, poď. Takýto záber. Poď ku tej stene a tak, jak som ja otočený. Tam počkaj. Tu trošku sa posun, takto. No, takto. No a toto, pozri sa do kamery. To je nejak trošku dole trošku. No a pozrieme sa do kamery. Takže toto je náš ďalší diel. Dobre, ideme. Ať mi ty věci, já zkusím dělat ten enchanting table. Jaj, počkej. Tuto máš stack. To bude stačiť, ne? A kůži. A kůži mi nedal. Ježiš, ja som zabudol. Kůži. Jej, kůži. Ja som zabudol tam kůži. Už zase chtějí, aby jsme šli maj. Ježiš, on mi išiel dať kůži a ja som mu zdrhol. Wow. Au, zabíja ma to. Na povrch. Poď. Je kůži, on mi dá kůži. Jej, to máme akože takto zbierať ako psychopat. On to grca. Díky. Díky. Poďme. Dobre, dám ti kúži, kde si? U farmičky. Farmičky? Ja grcam. Negrcaj. Negr. Kousne tě negr do zadku. Ja? Já si nepamatuju základní věci Minecraftu. Já si pamatuju všechny věci Minecraftu. No. Já si nepamatuju, jak se dělají knížky. Ja hej. Ty hej? No, dej mi teda. Počkaj. Ja mám takému jednému typkovi pár jedla. Lebo žobrak jeden. Kde si žobrak? To je baba. Ja som mu mal mi dať všetky jablka. Ne, všetky jablka. Díky. Ja mám nejaký plášť? What the fuck? Ona mi hovorila, že máš dobré plášť. Ja mám plášť za sebou, či čo? Buď som oslepol, alebo tam nemám plášť. Lebo ona si domýšľa. Počkej, já jsem si vzpomenul, jak se dělá knížka. Tam je taká jedna baba. Bože, jak se dělaly knížky? To jsem retardovaný. Ne, ona odišla. Tu, ja vidím tuto nejakého týpka. Idem sa pozrieť. Náš sused jeden. Vlkodlák. Mám knížky, už jsem si vzpomněl. Kde seš, vlkodlak?
Aj tento tu je. Tento tu creeper. Bajko. Čau. Spíš vzpomenout si, jak se dělá craft. Já mám dojem, že na enchanting table potřebuješ 3. Čo? Čo 3? Ty. Obsidiany. Hej. No. Hele, tento díl a já už končím, jo. Jak to? Že já už za chvíli končím. Ještě tenhle díl a už končím, jo? Dobře. A zajtra tu budeš. Hej. Ja keď si zajtra nezabudnem nejaké domáce úlohy, tak tu budem. Dobře. Takže nevíš, jak se to kraftí. Ne. Počkať. Takže potrebujeme 2 knižky, myslím. A v strede... Ne. Ja viem, počkaj. Daj mi všetky suroviny na to, čo potrebujem. Nediktuj. Úplne dole daj 3 obsidiany. Hej. A v strede sú také rohy, ľavo a pravo, tie rohy, tak tam daj dia. Okay. Tam daj dia. No, ty jeden creeper. Fuck. No. Dobre, tam daj dia teda. A v strede... Fuck, ja som zomrel. A v strede daj dia. Ty kotlivec, už ma nezabiješ, ty creeper jeden. No a dál? A to by malo byť všetko. Ne. Tak počkaj, poď home a daj mi veci. A už toľko máme natočené, že? Dobrá, toto sú. A ešte dia mi daj. Máš svoje, ne? Ne, mám dia. Už mi došli. Tam potřebuješ jeden dia. No, ale mne už došli. Please. Please. Čekej. Počkaj, aj tak za 3 minúty, no 2 minúty mi končí video, takže rýchlo to robím. Máš hore dia? Někdo tě hledá. Kdo mě hledá? Lukin se ptá, pro ty, kde seš? Dej... A kdo to je vlastně? Já chtěl s námi natočit. No. Pridaj si ma na Skype. Hej, ináč, hneď jak začnem natáčať niekde na servere, tak začnem začnem hneď byť taký, že pozdrav do videa a všetci pozdravia, ne? Aj ty natáčaš to. On nám zabíja skeletonov. Hej, hoď mi ty věci na to. Jop. Hej, ináč za chvíľu už nám končí natáčanie, takže možno budeme robiť aj trochu off-screen za scénou. Počkaj, tuto ti hodím. Hodil som ti knížky a tak. Dík. Někam zmizel jeden obsidian. Tak to nevím kde. Ježiš, on nemá skin, já se lekl, že jde po mně zombík. Takže my sa s vami lúčime pre tento multiplayer let's play, je to všetko. A pozerajte aj ďalšie diely. Čau, čau. Čus, čus.